Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus, kuv yuav rov qab hais ib zaj dab neeg los yog neej neeg rau nej mloog. Zaj no yog ib zaj luv luv, yuav piav txog npawg hlob thiab npawg yau nkawd txoj kev sib hlub los yog qhov ho tsis sib hlub pub rau nej mloog. Muaj ob tug kwv tij kwv npawg uas yog Muam Yug thiab Nus Yug, nkawd yeej nyob koom zej koom zos thooj teb koom chaw xwb. Nkawd sib hlub thaum me ncua kuaj txog loj, yuav poj niam, muaj me tub me nyuam tag los yeej tseem sib hlub qees. Tab sis muaj ib xyoos txoj hmoov tsis zoo, tus npawg yau tau mob. Thaum ntej tsuas yog ua daus no xwb, tab sis dhau qhov ntawd cia li mob loj lawm, ua neeb ua yaig nrhiav tshuaj los tsis txawj zoo. Tus npawg yau mob tau peb lub hlis, tus npawg yau mam li zoo. Thaum zoo, tus npawg yau tib tug me dab ntseg li, tsis muaj zog li. Tus npawg hlob tuaj saib tus npawg yau, tus npawg hlob thiaj hais rau npawg yau hais tias, Npawg, ua cas ntu no kuv ntsia koj, koj yuav mus yuag ua luaj, koj tsis rog li ntu tas los lawm yawg? Tus npawg yau teb npawg hlob hais tias, Kuv yeej yuag kawg, kuv yeej tsis zoo li ntu ib lawm os npawg, vim mob mob zoo los no ces tsis muaj dab tsi noj thiab tsis qab los li ces ua rau kuv tsis muaj zog li thiab. Npawg hlob hais rau npawg yau tias, Npawg yau, ob peb hnub no kuv ntsia koj zoo li koj ib nyuag nquag me ntsis lawm, ntxim koj puas mus tau? Yog mus tau no wb mus tua nas noj txiv tsawb pob liab puag nraum kwj ha. Ob peb hnub ntawd kuv mus zov no, nas noj txiv tsawb pob liab coob kawg, muab ntshis liab vog rau txhia chaw. Kuv mus zov mas nas txheeb dhia nplooj, dhia plig plig plog plog rau txhia chaw, tseem muaj nas hooj twm thiab tiag. Ho cov niag ncuab los kuj pw ua pab lawm thiab, muaj tus puav qaib qus kuj qua zom zaws, cov niag qaib qua ruag los kuj qua zom zaws thiab. Ces wb mus zov tua seb puas tau ob peb tug rau koj noj thiab seb koj puas muaj zog me ntsis no. Npawg yau teb npawg hlob tias, Au, hais txog qhov ntawm ko, kuv yeej cia siab kawg nkaus yawg. Xav txog rau thaum lub sij hawm kuv tseem tsis tau mob es, wb pheej mus laij ua si tua cov nas txheeb noj txiv tsawb pob liab thiab tej niag qaib qua ruag qua zom zaws, cov niag ncuab pw ua pab es wb mus tua ib phom poob txog peb plaub tug ntawd mas xav mus tshaj plaws. Yog kuv txhob muaj mob mas kuv twb yaum koj wb twb pais lawm, kuv muaj mob tsis tau pais xwb. Yog tias koj ho yaum los kawg pais xwb tiag, kwv tij kwv npawg lawm ces tsis muaj zog los kawg yuav tau maj mam nrig pas nrog koj pais. Tab sis pais los ntshe kuv tsuas yog mus zov cub tawg xwb npawg lauj, mus zov tsis tau laib nas. Pes tsawg? Mus ces koj mus zov cub tawg xwb tiag npawg tiag. Ua mov wb noj nkaus xwb ces kuv mam tua nas wb noj xwb mog. Ua li ntawd los mas, koj yuav xyeej siab rau tag kis los thaum twg mas? Yog koj hais tias pais tau thiab no ces wb sib yaum ces pais xwb, tag kis ces npaj ces wb sawv ntxov mus xwb thiab kom txog rau nram hav tsawb tab tom zoo mus tua nas tej xwb thiab. Ua li ntawd mas, tag kis npawg hlob thiab npawg yau nkawd ntim kua txob peeb nua, ntsev, ub no txhua yam tsav. Nkawd npaj txhuv, tus npawg hlob ces npaj tau siab phem lawm los ua cas, tus npawg hlob npaj ntim tau ib qho txhuv nplej ntshav, ho tus npawg yau ces tsis xav dab tsi li ces nws cia li ntim tau ib qho txhuv nplej dawb, nplej nplaum dawb thiab. Ces ob tug sib ua luag mus, mus txog rau nram hav zoov, ob tug mus npaj ua tau lub tsev pheeb suab sau tawm rau tag nrho rau xwb ces tus npawg yau hais tias, Ua tau vaj tau tsev lawm ces pais las, mus zov nas las, seb nas puas tuaj, yog nqhis nas kawg lawm mus tua seb puas tau. Ua li ntawd na, ces koj rauv taws koj ua mov wb noj tso es kuv mus zov nas lawm. Tus npawg hlob mus zov nas lawm, npawg yau nyob ua mov nkawd noj. Hmo ntawd tus npawg yau tseem muab cov mov nplej dawb coj los ua noj xwb, tsis tau muab npawg hlob qhov los ua li, nws muab nws li coj los ua rau nkawd noj hmo ntawd. Ib chim npawg hlob los txog tua tau plaub tug nas, ib tug nas hooj twm, peb tug nas txheeb. Los txog npawg yau twb zoo zoo siab nqhis nqhis nqaij, niam pais muab plaub tug nyuag nas ntawd coj los mus ntuj dej, coj mus laum qhov tsau, coj los dob tej tus me dawb paug, coj mus plhov nplaim taws tej tug me nruj nreem, muab tseev tsuag tsuag tau coj los txog, hais rau npawg hlob hais tias, Npawg, Hmo no wb noj nas hooj twm los noj nas txheeb no? Npawg hlob tseem teb rau npawg yau hais tias, Ob, npawg yau, ua no wb lam noj txiv tsawb pob liab xwb yawg. Tsam tsaus zoo tag kis tua laib thiab tua tsis laib ces tsis tau nqa mus rau poj niam me nyuam thiab, wb lam noj txiv tsawb pob liab. Ob, npawg yau tag kev cia siab, npawg yau cia li muab cov niag nas ntawd xuas hmab, khi caj dab ces cia muab dai qha pas taws lawm xwb. Lam tev ntov cov txiv tsawb pob liab coj los hau rau nkawd noj, rau ntsev thauj dub, kua txab peb nua nkawd lam noj. Noj tas tag kis yuav kaj ntug, npawg hlob sawv los txog me noog quaj nrov xim lawm. Hais rau npawg yau tias, Npawg yau, koj nyob no ces ib pliag koj muab kuv ib qho txhuv nplej ntshav thiab koj ib qho txhuv nplej dawb ua ke mog, wb thiaj tau noj. Npawg yau muab kiag npawg hlob ib qho txhuv nplej ntshav thiab nws ib qho txhuv nplej dawb coj los ua ua ke, ua tau ib lauj kaub mov tos. Ib chim sawv ntxov npawg hlob los, npawg hlob tua tau muaj plaub tsib tug nas thiab ob tug nyuag yij. Los txog zoo zoo siab muab tej ntawd dob tsuag tsuag plhov nplaim taws rau tsuag coj los tseev tau, yuav noj yij los yuav noj nas. Npawg hlob rov qab hais tias, Wb tsis noj nas tsis noj yij li os, tej ko ces cia nqa rau poj niam me nyuam xwb, tsuas zoo tua tau ntxiv, tua tsis tau ces yuav tsis laib nqa. Kuv twb txiav tau ob niag plawv kav theej ntawd thiaj lam muab ob niag plawv kav theej hau wb noj. Los npawg yau kuj cia li ua twj ywm lam muab ob lub nyuag plawv kav theej coj los tev hau rau nkawd noj. Tab sis thaum daus tau tej mov rau saum nplooj, npawg hlob hais tias, Npawg yau, tag kis no kuv kom koj muab koj ib qho txhuv thiab kuv ib qho ua ke no, koj tsis muab koj li as? Ob, kuv muab hos, kuv twb yog yawm kuv cov ntau me ntsis koj cov tsawg, tab sis koj cov niag nplej ntshav ces ib sib tsuas li no tas lawm ces zoo nkaus tsis muaj xwb. Npawg hlob tias, Ob, koj lam hais os, yog hais tias muab koj cov ntau kuv cov tsawg ces hais tsis dawb los mas. Tej zaum koj yeej muab tsawg thiab ces ua no na, kwv tij kwv npawg koj txhob tu siab, koj nyob xwb ces koj tsis tshua tshaib plab, kuv mas yog tus mus laij roob laij hav ces thiab laij ib tag kis los txog no tshaib plab dhau lawm ces kuv noj ntau na, noj ntau tso me qho me koj noj xwb tso, koj nyob xwb ne na. Npawg yau tias tsis ua li cas. Ob, muab qhov mov qees kiag qhov ntau rau npawg hlob noj lawm, qhov nyuag me me luaj nrig rau npawg yau noj xwb. Noj tag ces nws tias, Koj rov qab ua mov dua li qub mus, kuv mus lawm na. Ob, npawg yau rov qab muab txhuv nplaum dawb thiab txhuv nplaum dub los ua ke. Ib chim nws rov qab los txog los tib lauj kaub dub ncia li qub. Nws tsis tua tau nas tau noog tej los txog los tsis pub haus noj, nkawd noj txiv tsawb thiab noj plawv kav theej tej xwb. Nws pheej muab cov mov coj los mus qee qhov ntau rau nws noj, qhov tsawg rau tus me npawg yau noj xwb. Tag kis thib peb mus laij laij, qaib qus qua qua ces kuj mus tua tau ib tug niag qaib qus thiab. Los txog, npawg yau kuj taij hais tias, Npawg hlob, txawm yog twb nqhis nqhis nqaij thiaj li tuaj no ntag, yog txhob nqhis nqaij ces twb tsis nrog koj tuaj, koj yau es thiaj nrog koj tuaj na. Txhua yam koj tsis muab ua noj los kav liam, nqhis dhau lawm thov koj muab koj tus qaib qus ntawd ko phua ib sab los hau wb noj tshais yawg, noj tag wb mam mus tsev. Npawg hlob hais tias, Qhov xam khaj tshaj plaws ces txawm yog tib tug qaib qus xwb los mas, loj ces yog tus qaib xwb, tseem muab ua noj thiab ces ob tsawg lawm thiab ces tej zaum kuv txiav txim siab hais tias tsis ua noj npawg, ces wb nqa mus tsev xwb tso, cia muab tej ntxim tsawb no lam hau lam noj yog. Lwm hnub koj muaj zog rau mas wb rov qab tuaj, koj nqa phom tuaj thiab wb tua mam li tua tau mam sib faib mas, noj los noj mas. Npaj no koj tsis nqa phom ne, kuv tua nkaus xwb ces kuv tsoo tsoo sab tas li thiab, muab ua noj thiab no ces zoo nkaus li tsam mus txog poj niam ces cem thiab ces tsis tsim nyog qhov yus tuaj laij peb hmo thiab yog ces kav liam, ua ib siab tsis muab cov niag qaib, tus qaib qus thiab tej nam los ua noj thiab lauj. Ces nkawd lam noj plawv kav theej thiab noj txiv tsawb tag kis nyuag ntawd noj tag ces npawg yau, npawg hlob los kuj tsis muab tej me qaib qus tej me nas ntawd coj los mus faib rau npawg yau ib tug ob tug los ua dej siab dej ntsws los yog ua plig me me rau nqa los ntxias me nyuam li thiab. Muab sau tsuag tsuag pav ua tej pob ntim hnab, hais rau npawg yau hais tias, Npawg yau, koj tsis ev dab tsi, koj cev qhuav xwb, koj mam mam nrig pas koj mam lawv qab na, kuv ua ntej mus lawm tsam cov niag nas no tsw ntxhiab thiab ces kuv nqa mus rau poj niam me nyuam tu ua ntej. Npawg yau tias, Ua li, koj ua koj ntej mam los, kuv twb pom qab kuv mam los kuv. Npawg yau maj mam nrig pas maj mam los, los txog puag pem kev no na, ntsia na cas npawg hlob pw tib pob tom kev, Tus niam nab loj tas zog muab npawg hlob rig tas tib si li, taub hau mas tsis paub hais li, pluav txev hov, tsa txhij nkaus duav, yav niag duav nrad ces muab npawg hlob zawm tag nrho, tus niag ko tw ces ntxig rawv rau npawg hlob lub qhov quav. Npawg hlob hais tias, Npawg yau, koj los txog ntawm ko lawm thov koj pab lauj, ib sim kwv tij kwv npawg niag nab muab kuv zawm no lauj, koj hlais kiag vog no kom nws plam lauj. Npawg yau hais tias, Npawg hlob, vog ntawm ko ntshe yog ob niag nas xwb. Koj tsis hlais vog no ces hlais vog pem toj lauj. Pem ko ces ntshe ob niag yij. Yog li ntawd ces hlais kiag vog no npawg, vog ntawm ko ces ntshe niag qaib qus xwb. Npawg, kuv hais rau koj na, wb ua ib sim kwv tij kwv npawg tsis xav tias muaj zej tej zaum zoo li no, tab sis zaum no yog zaum kawg ntawm koj thiab kuv lawm. Wb ob tug kwv tij kwv npawg kev sib hlub ces ntshe tsuas los xaus li no tsis muaj ntxiv. Xyov koj puas tu siab rau kuv, tab sis kuv twb tu siab rau koj puag nag hmo los lawm na. Xav tias wb kwv tij kwv npawg tsis muaj ntxiv lawm. Koj lim lim hiam rau kuv tas zaj tas zog, koj dag kuv hais tias kuv tsis muaj zog, kom kuv tuaj koj tua nas rau kuv noj, tua qaib qua ruag thiab qaib qus rau kuv noj kom kuv muaj zog wb mam los tsev. Tab sis koj siab phem koj ntxias kuv, ua koj luag ua koj khub tuaj tua nas, tua tau los koj tsis pub kuv noj. Koj muab ntim rau nab es los mus tsev koj tsis faib ib tug rau kuv li. Qhov no yog tej poj yawm txwv txoob xwb os, lub ntuj lub teb na, tim tswv teb chaws ua rau koj xwb. Cia kuv mam mus hais koj poj niam me nyuam mam tuaj saib koj, tuaj txog yog koj tseem nyob es pab koj tau koj los koj rov los peb nyob dua ua kwv ua tij na. Ho yog pab tsis tau, tuaj txog koj tuag lawm los kuj tsis ua li cas, mus zoo koj xwb ntag. Ob npawg yau ces los tsev lawm, los txog tsev mam hais rau cov poj niam me nyuam, cov kwv tij lawv mam li tuaj txog. Npawg hlob twb tuag, tib tug me txhav qhi txias to tseg lawm, tus nab twb lawm nab lawm thiab. Yog li ntawd thiaj muab zaj dab neeg hais rau nej sawv daws txhua txhua tus, nej sim ho xav seb npawg hlob thiab npawg yau nkawd puas sib hlub, ua li npawg hlob ua rau npawg yau ntawd puas yog los tsis yog thiab. Es peb tej kwv tij kwv npawg, peb yuav tau sib hlub. Tej no tsuas yog dab neeg xwb, thov kom peb cov yau los yog cov hluas tom qab txhob muaj tej no ntxiv lawm na. Es peb ua neeg nyob ces ncaj qha hais tias yuav tau sib hlub os mog, txhob ua siab phem na, siab phem tsis tau mog. Xaus li no xwb, muaj dab tsi peb mam rov sib ntsib dua. Thov sawv daws mloog tiav tas lawm kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab muaj txoj kev sib hlub los yav tom ntej, mam sib ntsib dua.